La nephan chinilo ma? La ne inut nang kepamo tekang abangphu. Ne kai achethe, ne non kopi tong keplang pu ne. Pini lo ne, penap lo ne, karliji, ne thang chipu thekthe. Bonta, la nang ante, anut kaprek alongsi, seng kacheparong dunlo, kangnek dunlo, kangni dunlo, kejui dunlo, kedam dunlo. Bonta la ne inut ante, la ne adim along pensi, ne bar ingtungte, cho ingtungte, lapen jun ingtungte. Kaike la ne puhui along, ne mek krisi, cham-e. Bonta, la ne mek kri anta, nephan, ne vendun abang ave. Nang kopusi nephan, ne kepamo tekang unlo ma? Nang nephan asapso ta nangchijinso, nangchinghon ave ma? Karjulongverji aphan labangso channel subscribe ik tha.